300. 300. 300. Nice one. Ang lakas din bangis. Bago malakas talaga ako bili si Bang Ispis. Brawler. Hindi, tsaka may naka-drone din kasi. Kahit naman ano eh, kahit si Yota, kita mo si Yota pag TW, palo din mag-kills yun boy. Kaya basta't may naka-drone boy, para ka nagpapat sa TW, advantage mo talaga yun pag may mata ka mag-EPS. Bata lang kami ni Dan, kami ni Yota, bata lang kami niyang gago. Master yan si Yota eh. Toyota. Minto yata. Kawaga kasi pag archer user ka talaga, kahit luminto ka boy, ganun pa rin yan. Sarap pa nga 139 dati dito, plus 7 lang baw ko eh. Lagi ako nasa top. Oo, 139 no, solid no. 139 din ako naglaro dito, ako may gamit ng puzzle nun eh. Yung puzzle na archer, yung 2 digit, ako may gamit dito nun. Ako yung ban. Ay, ikaw may gamit na, ban. Game. Game, dito na kami, gago ka. Game. Kinig lang muna ah. Hindi ako naka-preso bis ah. Ako, preso ko. Pagsabi Sige, preso kayo. Preso kayo. Ay, Up kayo, tara. MH Prime, gago may taga-BA si Arwin Bis, yun lang. Ang inakalaban kasi natin din. Tara. Sumunod siya. Pakita sa kanya. Kaso paras one command yung dalawa boy. Hindi tayo makakabangga na ito pag sumunod sa atin. Record Kaliwa. ko, Ito, chain. Up. O nga pala, record ko boy no. Nakita ko yung maps mo. Tara, macro. Ito, already one. Up. Macro. Wag ka pa pa iwan next para malasit mo. Ito, already chain. Up. Hindi na ako mag-chain. Sa inyo na yun. Ito pa, atras muna. Hindi ba banggayan boy? Teka, check ko record ko. Eh. Macro ko, pre. Macro. Ito, indek. Ay, slow ko na yan ah. Ay, nag-miss. Gagawa pa BA. Habulin nyo ng BA boy. Atras. Tao. Ino, nakatakas, pre. Bakit kasi nasa likod lahat ng FPS? Wait lang. Gagalaw tayo boy. Tingin nga boy. Galaw nga FPS boy. Tara. Ay, nagsesaan mo na. Ready. Chain up. Ay, hindi naman yata nagpapats. Bigyan nyo na kay Nixie, pre. Macro. Talikod burat ah. Okay, mamaya. Tara, harap likod. Si Kitty naman kasi, hindi ba pakali? Baps ang baps. Si Kada yun to eh. Kaya ka naiiwan eh. Ayun, already one up. Ready, chain. Up, by Kra. Ready. Low. Dito, macro. Slow up. Ito kay Austria, oh. Ready, one up. Macro, ready combo up. Hindi mapatay, ah. Dito lang. Ito lang muna. Kampin natin chaos. Tara. Hanapin natin yung deck, boy. Gago, top ko na istig, oh. Bagal natin makagalaw, boy. Kanan. Kaya Ni niyo Bro, mag-solo nandito, dito, no? no? 1+9. Oo, kaya. Abot yan, bis. Ano, all? Abot yan, boy. Ito, ready. Combo. Up. Ready. Yan. Up. Ready. Chain. Up. Trasa mo na, Maki. Hindi gumagalaw si Kitty, boy. Wala ka na kasing. Puta, tulala na sa gitna. Kuman mo dyan, boy. Patay ka. Takbo na kami, boy. Saan ba? Ano Base yung yata kulay nila yung to. ano. Base nila yan. Sige. Okay lang. Tagos kayo sa kabila. 7, tsaka 2. Tagos kayo sa kabila. Tara, apak tayo green, dad. Apak tayo green. Sige. Tagos kayo sa kabila, boy. Kabila, pababa ng map. Aray ko. Titignan kayo sa map, boy. Papasok kami green. Tara, pasok tayo, dad. Ako mag-isa, Tak, ina mo. Yun lang, na DC. Pinadisi. Hindi, minto. Macro. Wait lang, boy. Tangina, kaya pala ako namatay. Yung autopats ko, boy. SP lang. SPMP lang, puta. Wala na pas. So, ready, chain. Up. Patay mo na, Maki. Hindi nagpapats. Mga karuboy, asan ba kayo, bis? Ang hirap nyo naman i-command. Puta, FS na yan. In-FS niya. FS na, inag-FS nyo pa. Tatangan nyo naman. Yun lang. Putang ina mo na. Hindi ko na tayo. PL. Saan kayo na po? Lala nyo naman, FS na nga yung dinodrone nyo pa, FS yun.
mabilis. Tak. Eh, linisin natin. Ako, Madam Hilda. Papatay ka na nga lang dyan, Madam Hilda. Nandiyan kalaban. Oy, tuwing RBB na lang ganito ah. Kaya si Madam Hilda boy. Harap ka na. Hindi mo niya kailangan ng... Patay. Di. Si Madam. Okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan. Okay lang yan, tara makro. Ayun o, chain. Up. Tara. Ready, one. Up. Okay. Ready, slow. Up. Ready. Ito, makro ko. Combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, one. Up. Oh, makro. Balik sa likod. Balik sa likod. Si Baby ba naglaro? Ready, chain. Up. Makro boy. Wala pala si Baby. Easy nyo nga. Easy ko lang. Wait lang. Wala naglaro si Baby boy. Kaya pala parang kulang FPS natin. Ito, kaliwa. Ready, chain. Up. Reso mo, Nix, oh. Okay, sige. Makro. Makro, ito, ready, one. Up. Atras, after one, ah. Atras. Dito lang. Dito lang, pabangga mo na. Tara, tulak yung card, oh. Ready, combo. Up. Ready, chain. Ah, makro. Nice one. Makro lang. Hanap, ikot. Hanap. Makro, boy. Hindi pala naglaro si Baby. Dito lang. Kaya mo lang si Bluey. Sali ko nga party. Tangina mo, pumarty ka kaya sa amin para hindi ka mahirapan mag-BA. Tangina na ito. Bobo ang puta. Makro ka, pre. Image tayo, boy. May image kami, gago. Pumitik si Madam. May image ka ako, Nix. Wala akong image. Ay, hindi. Si Nix yung pumitik. Makro ka na. Ito. Ready, one. Up. Atras. Makro na. Tangina, 17-1 si Gago. May makro lang, boy. Ito, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Makro. Problema, ha? Okay, takbo muna. Naka-BA tayo lahat, boy. Lugi tayo dyan, base. Nakabi yung Ready, one up. Tara, babalik tayo. Tara, ready, chain up. Ready, slow up. Ready, combo. Tara, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Nasakal tayo, boy. IC. Tara, nakidikit. Ready, combo. Up. Ah, putay. Naabot tayo ng main. Sige, galaw mo na lang dyan, boy. Okay na yan. Base tayo. Boy ako, boy, ha? Diyan ka lang, okay. Sige, count ka pa dyan. Ay, nareso ko. Pasok kayo ng green. Pasok kayo green. Okay, dinisin mo, Maki. Tara, isa pa. Ready, combo. Up. Ready, one. Di tayo magkaintindihan, gago. Iba-iba skill natin, boy. Kaya nga, karereso ko lang. Mas yes-tribit ako, madam. Ito, combo up. Ready, chain. Up. Ah, dito lang. Ready. Ito, ayo, one. Up. Ready. Okay. Chain. Up. Wala na. Makro. Baba tayo. Okay lang yan. Expect na may BA tayo lagi. Makro, kaliwa. Ito, ready, one. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Gago, hindi nagpapatso. Dito lang. Tara, makro. Bok, BL ka, bok. Ah, miss muna tayo. Okay, pitik mo, madam. Bago minto. Wait lang, pre, minto. Lag. Tara, galaw. Hanapin natin si boy, si Blowy. Wala tayong BA. Ito, ready, chain. Up. Phoenix to, Nix, pwede. Ay, wala pala si Nix dito. Makro. Ito, ready, one. Up. BA nyo, boy. Ready, combo. Up. Sa baba lang, ha. Ready, chain. Up. IC, boy. IC. Isa pa, ready. One. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ah, tangina nyo. Tatangan nyo. Uy, Ito pa, chain. Up. Ready, slow.
Up. Macro ko, boy. Macro, nice one. Macro. Dito tayo, mates. Tara, 3, 2, 1, tara. Macro. Tabi na yan ba, doy? Macro, boy. Siyempre, si Bangis yan. Boy, macro. Ayan, si Blue, yo. Sunod ka sa amin, boy. Lagi na ba kami may BA? Taka ka ba? Pagod ka lang sa amin, boy. Macro. Ito, ready, chain. Up. Skill, di ka na lang, Maki. Macro. Baba. Ready. Di mo lang. 1. 3, up. Nice. Gago, naunahan tayo. Kanan. Okay lang, sinusundan tayo ni Makis, pre. Ano yan? Okay na wala ka sarili command. O, dito lang tayo, boy. Sinusundan tayo, miss. Tara, MS ba na ba? MS ba? Tara, trito na. Makro. Sunod kayo sa amin, uy. Dito. Liligaw ko kayo. Ito, baba muna. Nakabig tayo. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Naka-BA pala yun. Hinahabol pala nung Alta. Okay. Copy. Angat, kaliwa, boy. Angat, kaliwa. Copy. Naka-BA pala lagi yan, miss. Reapers. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, IC isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Pwede ako yung reso best, ha? Wala si Nixie. Sige, ikaw, madam, mayroon ka. Dito ka lang, Wala. boy. Tara, balik kayo pala. Ayun, reso. Ay, gago, hindi. Sige, MH isa. Pula. Wala, isa lang epis natin, boy. Di naglaro si baby. Pula. Dito ka, boy. Pula. Kami. Sige lang. Sali ka na. Ka na may iya. Para may MH kami. Makro. Ay, naman, sumali. Makro lang, magka-chemist tayo, bay. Okay, konti na lang. Dito lang. Pasunog lang muna. Okay, makro lang, boy. Okay, 18-1 na. Tara. Baba. Ay, pasok. Nakatalikod, oh. Dali! Ready, 1. Up. Ayan, di abutin ni Maki. Wag na. Likod. Harap likod. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC pa. Ready, 1. Up. Okay, gitna lang. Ready, combo. Up. Boy pa ba kayo? Uy, ako. Magi. Wag na. Tumawid ka ng kabila, gago ka, sinundan kita eh. Ito ako sa kabila, tingnan mo yung computer mo. Gago. Kaya nga, nakita kita eh. Kaya tumawid ka ako, sinundan kita doon. Tumawid kami pa, sunuran tayo, waka ng shit. Ay, sa likod. Pwede mo matalabas naman. Talaga okay lang yun. Laruin natin, boy. Ito, kaliwa. Sige, mamaya na. Kaliwa. Kaliwa, ready, chain. Up. Tinakotin. Lumabas siya. Okay na yan. MH mo, madam. Tara, makro. Tatlo na das na yun. Digitan mo Okay, yun. dito lang. Makro lang. Angat. Di kasi tayo makabangga. May tangas na pa sa kulay. Ito, ready. 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Terminator, boy. IC, boy. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Makro. Yan sa kanila, boy. Hindi mag-sync. Ito, sila Noxia. Ready, 1. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC, boy. Ready, 1. Up. Agutang. Ina mo, nakaliban tayo, pre. Madam, papatay ka na. Saan yan? Anong kulay yan? Sige. Maportal tayo dyan, boy. Wait lang. Marami ba dyan? Report nyo, boy. Marami dyan. Dito to. Wala. Green. Pasok rin. Dali, compress, boy. Mag-emits na, boy. Tara. Makro. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Yung FS na. Ready, chain. Up. IC boy, ha. After chain, ha. IC, isa pa, ready, combo. Up. Ayun, base.
Nice one. Makro, angat. Kanan. Makro lang, pakapalan dito, pre. Pakapal. Ito niyo yung skill mo Tara, lang. 3, 2. Tara, makro. Ayos Sa lang. amin, tangina mo. Ito. Ready combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, hindi naman nagpapat si Maki sa'yo na yun. Makro, angat ito, Raiko. Abulin natin lang. Ready, 1. Up. Eh, sa'yo na, Maki. Bago, pinatay ni Bugok. Okay na, sige, tara. Galaw. Titi! Bala ka dyan. Na mo. Hindi nalagyan, boy. Pantay na kayo ng kills ng plus 9. Oh, pantay na nga sila eh. Patay rin sila ng deaths. Okay lang yan, makakalabang tayo dyan, boy. Naaagala tayo eh. Tara, pa-base nila, base. Di ba namatay ka? Ito, ready chain up. Yung na ako na, ready combo. Up. Ready, 1. Up. Tulad yan, no? Utang na yan. Wag na yan. Kailangan tatlo talaga mag-sync dyan, boy. Tsaka combo. Makro. Makro, itong king, oh. Itong king, boy. Tingin lang kayo sa akin, base. Ito, ready chain. Up. Hindi na ako na ng chain, boy. Ready slow up. Wag niyo na ipitin. Makro, tara, balik. Ay, gago, likod, ready. Shit! Gago. Tornado sabay. Imamot yung IC ko. Nakas. Di ko nakita yan, boy. Sayang, di kasi nag-sync din sa ano, boy. Hindi nag-sync din sa... Ito, ready 1. Ulit lang. Okay, 1 up. Okay, base. Wala, kakabuhay pa lang. Si Bugok, mabubuhay pa lang din pala si Bugok. Oh. Gok, dali. Tara. Chain up. Kaka-BA mo sa amin, dumadami lang kills namin. Tarantado ka. Ito, ready combo. Up. Sige, hindi ako naka-BA. Ready 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, icy boy. Sayang. Takbo mo na, Maki. Takbo mo na. Wala na. Na-cancel kayo, ano? Hindi. Nag-mission pre. Ba't di Wala ka- akong BA. Wala tayo, napatay. Cancel ko ngayon ng skill nila dun eh. Nagka-itch ako na eh. Naka-combo ako. Cancel ko pa. Wag ka namang ma-icy, Dad. Okay lang yun. Kahit anong set natin, bes. Marami talaga, bes. Kailangan burst natin, bes. Wag na tayo mag-set. Burst natin. Konti tayo archer, pre. Ito, ready 1. Oh, tara. Wala tayong image. Wait lang. Wala tayong image. Okay, pitik mo. Kanan. Ito, ready chain. Up. Makro. Angat. Upper tulay. Pakabila ito, pakabila. Ito, malapit to, no? Ready 1. Up. Makro. Ready chain. Up. Tingin lang sa makro kagad, base. Makro. Bago, sa akin pa napunta. LS lang. Tara, 3, 2, 1. Tara, galaw na kagad, base. Sa live natin. Umaya na, mahaba pa yan. Tara, makro. Tawid. Kabila na. MS tayo dito, base. Sa tangkay. Sige, pitik. Tara, galaw. Hindi ata nakarag si baby. Hindi lang nagsabi, no? Nagagalitan mo kasi eh. Pinagagalitan yan, boy. Ito, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready na. Ready, slow up. Makro. Tampatayin ni Jedel. Baba. Ba tayo, pre. Ayan, si Marlon, no? Silbi, Marlon eh. Ewan ko. Makro. Dito. Miss tayo dito. Tara, 3, 2, tara. Angat. Run up. Sa nice. ko yan mamaya, boy. Saurang ko yan mamaya. Ito. Kana. Pinagpapats ha. Low ko nga. Puntahan mo na. Ito. Sa taas. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Nice one. Makro. Nice one talaga. Okay, makro. Oh, gago. Abot may malilit boy dito.
3, 2, 1, tara, baba. Baba. Okay, lamang ka ng deaths nung ano. Okay lang yung gago, dikit lang yung score niya ng stick base. Goods lang yan. Ito, chain up. Nice one. Makro. Angat. Lamang pala tayo. Ay, makro. Tingin lang makro ko. Checks. Pwede ba? Ah, wag. Tutulak tayo niyan, pre. Tutulak tayo niyan. Labas. Mabibitin tayo to. Ready, 1. Up. Hindi ko. Pabiing ako diyan, base. Atras ha. Ready. Chain. Dito lang muna, boy. Wala tayong emis. Ikot tayo. Ito, chain up. Ito muna yung Wigo. 1 up. Dito muna. Makro. Hindi. Na-cancel, boy. Makro. Sayang. Kung hindi bitin damage natin, pre, bullying mo yun eh. Kahit nakabi tayo, boy, natalikod. Oo. Pasak sa atin yung. Ito, 1 up. Makro. Angat. Ready combo. Up. Gago, sa akin pa napunta. Baba. Huli ka dun. Baba. Sa akin napunta, bis. LS lat. 3, 2, 1, tara, makro. Ay, pa-easy daw. Wait lang. Easy nyo ka, bes, yung ano. Easy nyo muna. Tara, try ito. Kaliwa. Nag-i-easy kasi. Takina. Ibigay ka rin dyan. Nag-i-aiding kami. Repeat na nga lang kami. Kanan muna. May mga langgam ako nakita dito. Ano muna? Ito, slow ko lang to. Tawag to, makulit to eh. Cripple ko. Sabay advance combo. Up. Tayo mo na lang yan, boy. Ay, compress MS tayo dito. Ano mo, nangungulit ka sa amin, Makro, tara galaw. Baba. Wala kalaban dyan, bes. Siya mo sila magmukhang tanga dyan. May portalan sa likod, eh. Ito, atras. Sorry. Nakabigay kasi tayo, hindi pangarapan, eh. Patay din si Bluey. Okay lang yun. Gago, dapat ka nabuhay siya, eh. Para hindi tayo mabigay din sa base, eh. Yeah, base. Ayun, ready, 1. Makro, dikit, 1. Up, abot na ba? Abot na. Si Maki lang hindi nag-right click, makro. Malayo ako. Makro lang. Okay, sige, makro lang. Sumali ka na kasi para ma-image mo kami. Putang ina na ito. Sali ka ng party. Pa-decline, boy. Image tayo. Compress, boy. Huwag kayo balik-alig. Wala kalaban, makro. Ito, kana. Okay, chain. Up. Ready, 1. Up. Makro. Yup. Galing. Ito, yung king, no? Light speed boy. Ready. Chain. Up. Okay, abutin yan. Makro lang. Dito lang muna. Ligo dyan. Okay. Wala. Babibitin tayo sa image. Sala kasi epis natin, pre. Notice tayo. Ay, kasi neto ayaw pa sumali. Tara, angatin nyo. Matay nyo. Maki. Hindi nagpapats to. Tara. Makro. Pasok. Wala na dyan. Baba tayo. Yaman sila dyan, boy. Hindi makakarami ang chaos dyan. Dito lang. Baba lang. LS tayo, boy. LS tayo. 3. Tara, galaw muna. Sige, 5 seconds pa yan. Makro. Compress dito, 3. MS dito, bes, Ito. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa. Angat, ligtas mo na yung Maki. Wala na pala. Nakapatay kami. Tangin na, naghang na naman ako. Okay, dito pa ako sa green. Dito ako sa green, Sa green ako. Sa green. Okay, ready, combo. Up, pwede na yan, Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Wait lang. Okay, isa pa, ready, combo. Up.
Ready, 1. Up. Dito lang muna. Wala tayo image. Wala na po, BA. Makro. Wait lang. Wala tayo image. Tara, traitor. Baba. Nadisi si Maki. Ito, ready. Slow ko muna, Tad. Slow ko muna. Ready, 1. Up. Tangina naman. Patayan, base. Tangin ni Starfall pala binitaw ni Kitty. Puta. Sabay na sabay yung up. Sabay na sabay yung angat no kasi Starfall yung kanya. Unang bumagsak. Isa ka, Maki. Teka, Green kami. Green. Wala pa rin. wala pa ba eh. Tara, baba muna tayo, pre. Ginadagdagan yung deaths nung class 9 Hindi, binahayan nila, boy. Hindi na talaga madadagdagan yun. Tara, makro. Ikot muna tayo, boy. Compress, image tayo dito. Baka malapit kayo sa base. Puntahan nyo na ako. Gago dito nga, sa ano, wait lang. Pasok ka, green boy. Wait lang, ito, loading. Tara, balik tayo. Kasi wala pang image, boy. Isa lang EPS. Ito ako. Green ba? Green. Ayan. Baba. Kaya makro. Abuling kayo niyan, boy. Di, gapang ka lang, Maki. Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, IC isa pa, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Ubus pa sila, mga tanga. Ready. Inubos pa sila, boy, chain. Dito lang. Makro. Balik. Sige lang, hindi tutulak yan, boy. Hindi tutulak yan. Tara, chain. Atras. May miss lahat, boy. Atras, takbo. Patayin yung bluey, boy, ha. Patayin yung bluey, boy. Patayin yung bluey dyan, boy. Tara, makro. Iwanan natin. Iligaw natin, boy. Patay din si Mugok. Makro, mababa. Patay ka dyan, bluey, makro. Kanan. Sige, kanan lang. Hindi namatay yung bluey. Tongin na, mas mabilis tuwakbo sa inyo yun, ha. Pasok kayo pula, bes. May pasok kayo pula. Ito, chain. Up. Double yan, base. Ready. Okay, pasok kayo pula. Tara. Gago, wala na pala akong PO dito. Last 2 drop, base. Image. Compress kanan. Dali pa, wala na yung ano ko. Kanan. Meron na, madam. Wait lang. 10 seconds pa yan. Namatay siya. Wait lang. Tara. Pitik mo din. Compress. Tignan yung. Tara, galaw. Galaw. Tangina mo, 18 minutes pa. Ito, ready, chain up. Ready, 1, up. Ready, comp. Makakaro, tagos na kabila. Ito, kulikod, di up. Bro, akin yan, base. Makakaro. LS. Asan na yung bluey, boy? Naligaw. Ito, ready, chain. Up. Ito, malupitan, ready, 1. Up. Gag. Hindi ko pala patayan. Angat dito, ready, combo. Up. Hindi nagpapat siya. Sa'yo na yung Maki. Patay mo. Makro. Compress muna dito, pre. Compress muna. Dali. Uy, hindi nyo ba nakikita yung image nyo? Makro. Putang ino mo yun. Dito lang. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Makro. Tagos kabila, chain up. Baba. Baba na. Yan yun, boy. Makikita pa tayo ng aso dyan. Makro. Up tayo. Saan si Madam Hilda? Makro. Tara, galaw. Ito, yung king, oh. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Makro. Kay Kitty. Hindi, yung nando si yung Nixie kasabay sa main wave, eh. Nakakill siya dun, eh. Makro. Ito, angat. B nyo to, ready, combo. Up. Yung FS, walang die na, ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, after chain. IC, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Yung isang problema, naka-B na. Yung isang problema na brawler, 3. Ready, tara balik, ready, combo. Up.
Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ito, mga karaboy. IC boy. Isa pa. Ready. 3. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ulit kayo, Ready. Chain. Up. Ito rin. Ulit Chain. kayo. Ready. 1. Up. Try ko pag Wala na. Saan yung mga may namatay ba? Pasok kayo pala, bes. Pasok kayo pala yung namatay. Pasok pala yung namatay, bay. Pasok pala. Wala na akong PO dito, pre, ha. Tara, MS tayo, bes. Meron. Kana. Gago, may tao pa pala sa gitna. Wala na yun. Pasok Ay, kana. Makaro. Makaro. Uy, pare. Ayun, putang ina mo. Nabutang ina mo. Nakita tayo, pre. mundo. Nakita tayo ni Gago. LS muna tayo, pre. LS muna tayo. Nakita tayo, pre. Hindi pa rin. Ipabigay kayo. Ano malakas damage natin? Makro. Tara, galaw. Wala na siya MH, boy. Tagas tayo kabila. Makro, hanap tayong kalaban, boy. Iba nasa base natin, eh. LS. Tara, pasok base natin. Silip tayo kalaban dito. Ito, chain up. Makro. Kanan. MS muna tayo. Tara, 3 ito, nagalaw. Makro. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, yung Austria sa portal lang, boy. IC, isa pa, ready combo. Up, sa tulay. Baba na. Makro. Dito, sa puting tiles. Dati si Madam Hilda. Sino yung naiwan? Yaman na yan. Si Nixie lang yan. May match naman yan, eh. Makro. Ito is kayo, ready chain. Up. Okay, makro. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Makro. LS na dito. Tara, 3, 2, tara, makro. Baba tayo, bes. Baba tayo. Ito, ready combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, papatay na ako. Ang ina mo, malas naman ang naabutan natin doon. Okay, inang yung mga yan. Nareso pa si Bugok. Malas. Tara, pula. Dali. Nareso siya dito, eh. Wala na akong PO, ah. MH tayo, pre, ah. May MH. Tara, baba na. Kanan. Nakro. Ito, ready. Low. 1, up. Makro. Likod, chain, up. Makro. Nakatay pa base sila, base. Wala. Binahaya nila, pre. Dito lang. Tara, ikot tayo ulit. Tara, ikot tayo, tara. Tangin naman, naligaw si Blowy. Tinamad. Compress sa baba. Dali, habang magsusupport siya doon, boy. MS tayo. Tara, 3, tara, tara. Naka-BA ba kayo? Wala ako. Okay lang. Ako, wala rin ako, eh. Tara, angat. Tatama rin ulit yan. Baba. Prayo ka talaga. Ayun na siya. Kuno na, eh. Makro. Dito lang. Uy. Wala, dito lang. Tara, 3. Tara, makro. Manis. Angat tayo, dito tayo mag-MH.
Ano na kaya natin sa base nila, boy, no? Nandun lang din yata kalaban eh. Wala na tayong mahanap eh. Tara. Na natin, boy. Binaya nila eh. Doon tayo lumasit. Sink-sink lang tayo sa gilid. Tara, makarap eh. Tos. Di up. Wala. Pwede na yung maki. Ito, ready slow up. Problema, ready. Pan up. Nice one. Kuha natin. Harap. Ready combo up. Ready. Take. Up. Dito side lang ha. Dito side lang sa macro ka. Ready. One up. Ready. Combo. Up. Ready. Take. Up. IC boy. Isa pa. Ready. One. Up. Ready. Combo. Up. Matay mo tayo yun. Ready. Chain. Up. Tulak. Natulak. Sige. Compress agad sa ano. Hindi namatay yung Bluey boy. Compress. Dali. Compress. Emis. Ay, gago. Hindi rin namatay si Madam Hilda. Macro. Sige, galaw tayo, pre. Drop kay Pio. Ayun, no. Namatay si Madam Hilda. Balik. Balik. Puta kita na. Alam ko yung Bluey. Nandiyan na yung Bluey. Isin nyo lang si Madam Hilda. Distribute image lang, madam. Takbo na kami. CS. Tara. CS kami, miss. Compress muna kayo, boy, para isang CS lang. Isa lang EPS natin, no? Tara, macro. Ito, ready, chain up. Okay, bante. Gago kay busy pa yun. Baba. Okay, macro. Siyam na rin yung deaths nyo. Dito lang, LS lang dito. Pumunta tayo sa base ulit nila, boy. Doon na lang. Para ano. Tara, ganun lang. Compress muna, pre. Mates, tara, galaw. Angat. Pasok. Ready, combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, combo. Up. Ay, gago, namatay si Maki. Ang dami pala nun. Gago ka. Pinasok mo. Base. Sige lang, base lang. Okay lang yan. Base. Nandito na lahat. Gapang tayo, pre. Wala pa tayong MH. Drop yun na. Macro. Gapang. Gapang sa macro ko, base. Gapang sa macro. Okay, macro lang. Pitik mo, madam. 3, 2, 1, tara baba. Okay, macro. Macro. Angat. Ay, no, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, after chain. IC, macro, kaliwa. Kanan pa lang. Dito lang. Ay, sa gitna, ready, 1. Up. Ready, chain. Macro lang, dito lang. Okay, dito lang. Titignan ko sa papasok. Lang ha. Okay, dito lang. Huwag kayo magpahatak dyan, boy. Yaman yan. Patay ka, tanga. +9 yan, boy. Pas na yun si Duda. Naka-plus na yun si Juda. Tara, nagpa-green. Macro. Likod. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Macro. Pag-green. Macro. Kaya natin to, pre. Wala tayong mga BA, di ba? Baba muna dito. Remis tayo. Dali. Pagulin natin yung boy. Tara. 3, 2, tara. Macro. Dali. Nagpag-green to, boy. Angat. Tagos Macro, nakagalaw na. Ay, gago! Baba! Si Bluey! Takin tayo. Tanga mo. LSL! Pasang baliw dun. Macro! Mati! Ito, ready, chain. Higit maki, chain. Up. Gara, ano. Ay, miss mo na tayo dito. Huwag kayo magpapakita. Andyan yan.
Ah, dyan yan. Di tayo BBA dyan. Di tayo BBA dyan. Sino ba Tangin na. ano niya kay Benz? Ano ba issue nila niyan? Nino? Kanan. Nino? Si Mama G, tapos Ito, ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Dalawa pa kayo ha. O, gago. Boss. O, balik kayo pula. Balik na kayo pula. Balik. Eh, gago. Nakita na kayo ni Bluey. Lahat kay Maki. Ayun. Lahat. Nice one. Nakuha ni Maki lahat. Tara, pasok tayo pula. wala, tumarating na may sumpa. Putang inang yan. Eh, no, tinan mo. NBA ako. Yaman mo yan po. Kaya na Ka sa akin. May sound ka sa akin. Papiyo kami, par. Ay, sorry. Papiyo. Sahuran mo yan, ha? Oo, isawa natin yan. Bahala dyan. Ito, ready one, up. Ready, combo, up. Ready, stay. Up. Okay, icy boy. Tongin na, taka ko, boy. Ito pa, ready, one, up. Ready, combo, up. Ready, okay, up. Makaram. Dito lang tayo, boy. Sabay tayo sa kanila, base. Tara, sabay muna tayo sa kanila. Oo, Yan mo yung mag-ball. Sabay natin dito, chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Dito lang. Dito lang. Dito ka boy, gumilit ka, sumagad ka ng gilid. Okay, wait lang. Nagbabaps ako eh. MH. Okay. Crazy daw. Ikaw ang crazy, putang ano. Hindi mo. Inubos yung Nimrod ang puta. Boy, ano mo yan boy? Cut mo yun boy ah. Saan? Wala pa. Hindi Mamaya. Hanapin ko ulit. May ginagawa kasi ako eh. last 4 minutes. Hindi, pag wala kang ginagawa, hindi naman gawin Ah. mo. Ang ina mo, matitrigger na naman yan sila eh. Ano lang yun? Ipunin natin, boy. Para Tas alam nila yung ikakat. tamaan nila. Ipunin natin. Tas ikakat. Nagago. Nagpag-green. Makaram. Likod. Ah, dito lang. Bumalik eh. Sabay natin sa kanila, pre. Kaya wala magmonta kaya si Bluey sa atin dyan. Oh. Try Okay, ko. dito lang. Nasa likod na. Ah, makaro ko nga ba yun? Kay ipit tayo sa, ano ba yun, Nimrod ba? Sa butas naman. Dito lang. Try. Sound mo. Dito lang. Galaw-galaw kayo, pre. Galaw-galaw kayo. Ah, makro. Slow up. Dito lang. Ano dyan? Ito, likod. 1. Ay, lumabas na sin 1 up. Inoxy, oh. Gago, nag-tepor. Nag-tepor. 2 minutes na lang. Okay, dito lang. Tagal lang, Nimrod. Tagal mo kabalik. Dito lang. Okay, last hit kayo dito. May pagsundutan kayo, pre. Okay, titignan ko yung likod nyo. Eh, sa likod Yan, sir. Tara, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay. Balik. Pwesto, eh. Ito, chain up. Wala pang multo pa. Likod. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Icy boy. After chain. Sige, isa pa. Ready, combo. Up. Ha? Lalong matutuwa. Ito, yung call, oh. Oh, diba? Nice one. Ito, si Judah. Ready, 1. Hindi mo Wala na magagawa pumas. dyan, boy. Ito, chain up. Gagong sa akin pa napunta. Ito. Nice one. Dito lang. Yan na, lumabas dyan. Okay, wait lang. Wala pa akong light speed combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Napatay ni Judah. Chain. Dito, chain up. Noise kayo. Ready. Diodi. Ito lang. Gagawin, sakit yun. Dumikit ka pa. Ready, 1. Klaro eh. Tayan, bis. Again tayo na. Okay. Okay, command mo yan dyan. Dito kami sa base nila eh. Lalabas yan. Ang ina, last nag- minute, boy. Naglalag ako, dumadami na yung kalaban. Nagpapasokan na yung mga zombie. So, ready, chain up. Ready. Ang ina mo, kinain nila bang isbis. Tatakaw. Yan, ready, slow up. Ready, 1. Up. Wala na matutukan. Ready, combo. Up.
Ready, chain. Up. Tong, ina mo, wala matutukan. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Kita ko, ina. Nalag ko! Lag ako pag maraming player. Lang, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Sabay, ay, tong, ina mo, yun lang. Matay pa tayo. Kali pa rin. Paki yung kabluwi ah. Nakalibang kami. Tong. Bakit? Wala na yun, wala na yun. Nice chin na yun, nice chin na yun. Oo, image na lang. Di mo makasalubong natin. Wala naman tayo ano eh. Wala naman tayo may epis na. trade, di tayo close. Hindi tayo close. Dito lang. Ito is kayo ready chain up. Ina mo. Trade ya. Man up. Uy, saan ka na? Nice G, nice G, nice G.